Tulai pen katon tawlan zi hin maitang kimua zong kuaman thu gen nawn lo. Katon bekbek tawh i cianga i mipil kici napi in thuman la gen nawn lo, i lam et pipite khawng inah ahi lo lo thu gen mawk ahi cianga tuate kikum vat pak ni a. Tulaitak mi i sanggamte mi Google Translate khawng nangawnah sang zum sang khawngah zong lai, amau lai kisinsak ta. Ei i buai lai pen Zogam dialkhai tawh kibuai ta dih zen inah a Zogam dialkhai vai khawng peuh, doctor pipi zi ding peuh, pastor Pasian nasem ka hi ci pipi peuh tuate khawng buai ta dih zen inah vaisah mahmah inah. Tua bangte pawl pen tulai tuni kong gen ding pen dialkhai vai, Zogam dialkhaipi le tulaitaka Chinland Council te dialkhaipi pen kua masa zaw a koi ci dana pian cih pen gen to zalzal ni na si, tulaitaka CNF te i zat dialkhaipi pen 1988 ka pia ko pian kum khawng hi lo diam aw. Sise sita hong um inah, ahi hang inah amau zong tua dan mah banga bangci dia mipi thukim hi nai lo maw? Mi amau thautawi khat, group khat, arm group khat hi, khat i dialkhai phot inah a tipiuna om nai vet lo. Tua dan mah banga ZRO ten zong tua Zogam dialkhaipi i cih pen 93 kuma hi inah tua lai pen ZRO ta kici maw? Zomi bup hi thei nai lo. Ahi zonga Chin National Flag a kici sanga Zomi ta a masa zaw. Bang dan a masa zaw hiam cih leh mi bang bang a pau zong inah, 2013 khawng in zong ya Sia Nang Khan Pau te, Sia Kiang Mang ten hoih a sakna uh Zomi bup a dinga a na gengen uh hi napi in tangtung zo nai lo ci mai ni inah, ahi zong na KL ah 2019 inah mipil khempeuh a thei lo a paisa nangawn in tun thei lo a kineih hang inah a min a beh a phung nangawn inah hong lo khe ding hing inah a beh a phung ka theih loh khak zong bel um in cin, ahi zong a tamzaw thei ka hih man inah hong gen khe mai ding a kipawlna uh zong bang hang inah tua tu sansan khawng tak ciang inah Zogam dialkhai hi lo, puansia hi peuh ci mawkmawk hi hiam cih pen tawmkhat gen nuam hiang. A taktaka tua Zogam dialkhai tawh kisai pen a pai teng mahmah zong tua NLD, tu laitaka NLD MP ahi Pu Hang Khan Lian, Tai Thul Beh maw? Tua tak ciang inah Reverend Ngo Za Sum, Dop Mul Beh, tuate khawng, tua tak ciang inah Tedim kipawlna pan inah Nungsian Tuang Sukte cih khawng. Tua tak ciang inah tu laitak inah ZFU a makai Doctor Pau Sian Lian, PhD, Japan pana political science tawh a zo. Tua lai-a tun bel, tua lai-a bel PhD zo nai ken cin candidate dan khat in thei inah Samte Beh maw? Tua tak cianga Pu Go Sawm Khup, Hat Zaw Hiam Cing. Tua tak ciang inah Pu Golan Suan Za Mung Nau Lak cihte khawng. Tuate Professor Lam Khan, Doctor Lam Khan Piang maw, Ngaihte. Tuate India pan Zomi Council makai Pu John K Ngaihte cih bang. Tam mahmah. Tua tak ciang SDA pawlpi lam pan, pawlpi kusa piu ahinte ya Sia Kai Za Dal Hau Kip cihte khawng. Tua tak ciang inah a tamzaw thamtham mipi lungkimna maw, mipi lungkimna tua dana ahi uh hi inah tu sansan cianga Doctor GPP kici buang inah siamah ka hi khawng cia tu laitak ka zahtak mahmah pen mi 80, mi 80 Pu Hau Mung lungdam ei, mi 80 inah a kuih tektek uh Topa mai-ah lungdam hang ei cia 2019 a kipsak uh hi inah tua vai pen tua ci khawl ni 19 inah hih pen Zomi bup a ding, Zomi kicih nak le cia sisan a ki, sisan tua mai-ah mi tampi tak sisan na luang khin tua tawh a kiciamteh Zomi bup a ding hi inah tu sang, tu phingphing khawng cianga tua banga Zomi bup a hi lo, ko a hi lo na cih, i cih le pen Pasian hong awi lo ding, pu le pate na bang ci luang in thawng thei ei ve tuate pawl. Tua tak cianga a tu laitak i ngaihsut a kibat kei le zong, nainganzi vai-ah i gawl a kibat kei le zong, khat teitei i kibat kul in ah, bang kibang hiam cih leh i sisan a kibatsak kul e. Gentehna in Khalkha lamte zong, Lautu, Senthang, Zophei, Thantlang cih bang dan a amau CDF kingual zihziah napi in, a hiang a zat uh dialkhai pen a vek uh a zang khawm ahi ve. Zang khawm ahi cia, tua in a minam hihna uh thupisak e. A ei cianga a bangci dan deuh se hiam thei khang in ah, gentehna in ah ZRO in ah, hih pen ZRO ai hi, zang kei un, hong cih phial a le la, tua bel tan nai khang in ah amau thu hi in cin, ahi zong tua la hong ci peuhmah lo. Tua la hong ci peuhmah lo napi in, a paisa tua lai-ah a thukimsa pawlkhat nangawn in a thei lo a kineih neu ciangah, tua tu laitak a thei nai lo, 914 nangawn a thei nai lo, lungkim thukimna cih nangawn a thei nai lo tenah, tua pen buaipih khop ahih ciangin ah, tua ZFU PDF Zoland sung pan a kihel khaten zong hoihtak na gen un, hih pen i minam dialkhai mai hi, a kithukim mai hi ci-in ah na nuai uate na hilh kei ua leh, bang hang hiam cih leh siamah pipi nangawn pen hong au au mawk in ah, tua pen hoih het lo hi. Tua hi in ah 2019 in ah hih dialpi pen Zomi bup, Zomi a kici khempeuh in, a Zomi ut lo ta ding a bel thei kha nge maw, tua bel kitan nai lo, a ut lopi kici thei lo. Ahi a Zomi hi tei buangin a ci ta ding a dialkhai pen Pasian in khat pia. Tua tak ciangin ah CNF te in ah amau pen ei sang nunung zaw hi ve. Chin National Flag ding a amau CNF a hong makaih khawm uh pen 2013 Chinland Council, CJDC hong pat lai uh a tua mazat sawm in ah, ahi hang a kithukim zo lo ahih ciang a, Chinland Council tak ciang, Chinland Council nuai a group tuamtuam a lut khempeuh a khut uh nga in ah lungkimna Victoria Camp ah amau lungkimna nei uh. Tua hi leh Zogam dialkhai le tulaitak Chinland Council ta kuan nei masa zaw cih tuat ziau leng maw a kum. Tua tak ciang Zomi ta pen Victoria Camp ah hih ziau cih hi lo leuleu in ah, kipawlna khempeuh tuamtuam ka theih ban kei leh, UZO min tawh hong kipai hiam bel thei keng in, tua le, Sizang Baptist pan hong pai hiam a tua dan min thei keng in, ahi zong, a Zomi kipawlna GZA Doctor Zam Bawi te khawng maw, a ZYA Pu Kam Suan Mung cihte khawng, leitung kipawlna tuamtuamte in letmat a kuih ngekngek ahih manin ah, hih i simmawh khak leh luang in thawng thei, i tu i ta lalmang thei hi. In ah, a tom in ah, Siamah Don Lian pen ka zahtak mahmah hi in, ZIUS min tawh zong UN ah zong a kah khat hi in ah, amah ka theih, i theihna pen mi kim in ah Pu Song Theu tunu kici ahi ve maw. Pu Song Theu pen malneu, malneu beh hi in ah, Kaptel khua mipil ah kigen ahi ve, a tunu ahi ve. Tua tak ciangin ah amah zong a kitheihna pen, amah zong pastor hi in ah, a hanciamna thupi, pilna zong nei. Falam pau, Khalkha pau, Kawl pau zong a siam mahmah, amah pen ka zahtak mahmah. Doctor Tung Cin Pau zi, Doctor Tung Cin Pau Suangzang dok hi in ah, Guite beh. Tua hi in ah, tua pen aman nik khawng a cih ziau gawp leuleu ciangin ah, hihte pawl tak ciangin ah, a bangci dan leuleu hiam cih hong hi leuleu ding ahih manin ah, aman zong tua a thei nai lote a hilh ding kim lai pen tua banga hong na khat gawp pen hoih het lo maw. Ahi zongin ah, a taktakin Siamah nu pen ka muan mahmah. Zomi bup ah pahtawi tak ka sak, nute pahtawina pia ding hi leng kei mimal a ka piak sawm pen Full Gospel ah i siamah, siapi nu, Siamah Niang Khit cianga Siamah Don Lian ka zahtak pawl ahi ve. A laibu bawl bang ka pian, ei pau in ka pian tit pai sese cih laibu hong bawl in vial thum bang sim ka hi ve. Doctor Vum Khua Hau te i lai, Doctor Vum Suan te laibu khawng a zong bel pian tit paina a tuamtuam kuamah in gelh tek e. Ahi hang a huam kim pen hong gelh khia taktak Siamah Don Lian ahi ve. Ka pian tit pai sese laibu bawl nu hi. Ahi zongin ah, hih banga, tua zah a kithukim kipawlna tuamtuam pana kikaikhawm thukimna kuaman hong gen nawn lo, makaiten bang hang hiam cih leh Pasian mai-ah lungkim a i hihsa, Ahi cianga kuaman hong gen nawn lo ahi cianga, makaipiten bel hong phisian nawn lo e. Ahi hanga ko bangmah thei loten kong phisian zel kik nau pen khangluiten bang ci hiam, sakuang khupsa salsak kik ding hiam? Ahi kei leh hausa pipi an keu kiat suah a cih tak cia a no mipil pipi in tua bang dan khawnga zuau zuau khawnga phuak lo ding, i mipite pen dahsak lo ding. Tulaitakina i up kei leh Dr. Pau Sian Liante, Dr. Sian Nun Siam, Dr. Siam Bawi maw, Siam Bawi zong ti cin tua PDF Zoland pana, PDF Zoland hi kin ICNCC pana Pu Hang Khan Lian maw, Taithul, Pu Hang Khan Lian Zomi it mahmah ZIS, Zomi Innkuan Singapore khawng maw, amau hong patkhiat mah, amau teng mah thahatna tawh na khempeuh kihih zo hi na. Tuate i lungkimsa mah hi na. Ei party kibat kei leh i minam dialkhai pen kibatsak kul. Ahi zongina no lam panina ko ka zat sawm uh ZR, gentehna ne online khawng pana a dialkhai pen tuata tuata hi cih khawng ahi le zong tua online khawng a awng awng ta man man ding hi zenzen lo ina va dong pah ding e. Bulpite dong dia ZRO panina phalna, phal lo na hiam, hih pen no a bek a hiam, Zomi bup a ding hi lo hiam, online tua dan hong kici hi ci dingin kidong di, kidong zaw dingin no pen tua online a ZRA ta hi cih pen a met dok ziau ina hi mah ei ci ziau ina no a ko pen ka zat nop lo hi kei, amau tua dan tua dan hong ci ci ina a met na dawh ziau hin tua pen kilawm lo, Zomi sungah kilawm lo hi na. I sisan tawh kiciaptehna pen tua dan mawkmawk a i zat le i tukhang i takhang lalmang ding, minam min tawh thupha kingah ngei lo ding maw. Ina a letmat thu teng zong nak tam mahmah ina mipil vive, misiam vive na hih manuna hih dante pen zuau phuak nawn kei un. Siamah Don Lian zong pen i zahtak mahmah hi na, ahi hangina aman bel tua NLD khit ciangina ya Dr. Sasa te khawng tawh kimuhna, ahi kei leh kimuhna tuamtuam zum khawng a bel aman bel pau hiathiat mah e. No lah pasal teng bek paupau a, ei numeite lam pausak mahmah lo, ei a pau thei lo lah hi lo ci-in i Bishop Lian Khen bang bel nui hiauhiau in Siamah Don Lian nang hong gen dih o leh ci hiathiat hi na. I cihnopna ah tua a thei lote khawng a hilh ding kim lai ina tua banga nik khawng va cigawp cih lawmlawm pen in CNF te i dialkhaipi sangina Zomi ta masa zaw hi. Tua tak ciangina i kithukim dan, thukimna lak dan pen ei a thupi zaw hi cih pen i tel ding. Amau pen Victoria Camp ah ana dan piana Chinland Council nuai a lut teng an a khut uh kilen ina tua mai-ah amau lungkimna a bawl 2023 maw. Zomi ta pen 2019 hi na, kipawlna bang kim mahmah hi na. Kei bangin Zomite kipawl thei lo i cih hangina tua tung zahval ina kipawl theihna thukimna om khol in lam in keng tua zahval in maw. Ahi hanga tawm khat a tua lai-a thukim upa makai pai tengin va dong leng a thei lo dana nong um khe khaw pen hoih het lo e. Na theih lam uh a pai teng thei lua kai cianga dong kawikawi khe ning ina no tu la tu sansan cianga Zomi dialkhai hi lo na ci, nang tua lai zong kihel hi lo maw ci-in ka dot pawlkhat pen amau bang ci hiam ci leh a thu in bel project tha hong kilak kiau mah cih ciang tawh hong hi zong a project tha hong kilak suk hong kilak to a a bang dang ahi zong a tua lai-a a dang bangmah i nih le thum khawng gentehna Chin Pyine bangah Chin State flag cih khat um ina tua pen flag star kua um maw, aksi kua um, tua i a khiatna in bang hiam ci leh myone kua kusa hi ve. Tua myone kua a kusat ciang pawlkhat in bang ci hiam ci leh hih pen myone kua hi leh a Su Chinte zanggam a i sanggam Chinte pa lo ahih manin ah Chin State bup pen bang ci a Chin National a dingin a lem lo hi ci pawlkhat in zang nuam lo maw. Ahi hanga CNF te leuleu in amau a national flag dinga a man sawm tak cianga pawlkhat in deih lo a hang ina amau a zong Chin khempeuh huam lo ina Khalkha le Thantlang CNA a deihte a teng bek mah ahi cianga huam lo ahi cianga ngah zo mahmah lo, ngah zo mahmah lo ina 2023 tak cia amau Chinland Council teng bekin a thauhkhan hi mai maw. Ai tua i cia Chin Pyine sungah tun ICC, ICNCC, Chin Brotherhood sungah a zat uh kibang lo. Mindat in a tuam, CNO Falam in a tuam, PDF Zoland a tuam. Tua i cianga mi hite pen national vai hi lo ina party vai hi phot ai cianga tua i cia i kibat kei le zong i kibatna khat pen mah i letkhop kul hi inah. Gentehna in party lai-ah bel i kithutuak kei le phamawh lo e. Tun ZNC bang pen amau dialkhai a nei ve, sahang lim khat koih ve, a thahat mahmah, a hang mahmah, a deih, a dih pe khat ah. Tua a koih uh, ahi hangin ah tua pen party flag ahi ciang, party dialkhai ahi ciang, amau zong KL pai, KL ah ZCD makaite zong na pai. Amau zong amau ah zang ni ci tuan lo ve maw. ZYA pan zong kinei. Gentehna biakna lam pan zong ci leng ZBCM in zong dialkhai a nei lua. Bawlung i kisuih teng team tuamtuam a tuamtuam ki-um inah i deih tek kikaikhawm lel maw. Tua hi inah, mipil pipi ding khong tua banga nong hawk gawp uh ciangin ah, kilawm lo hi. Zomi flag pen lungkimna omsa sitset a, 2019 KL ah kithukim ahih manin ah, ZRO ta zong hi tuan lo. ZRO ten ko a hi zang kei un hong cih ngeungau a, ahih leh lah tua bel a thu tuam khat ci ni maw. Tu ciangciang zang kei un lah ci lo, Zomi bup, Zomi kicih nak le tua zat ding kilawm in ah, party flag khawng bel a ut, i ut ciang a kilaih thei, a bei thei. Tun NLD bang gentehna in ah, NLD pen san zeza kei in ah a bawl uh in ah, a yang sit kawng sin pen party phiatsak ahih ciang a, a flag zong a bei hi lel a, a lan zong bei hi lel maw. A bei thei party vai tawh kisai. A yang national, ahih kei a miutai tawh kisai ciang a, i kipumkhat ding kisam. PDF Zoland bek in ah, hih Vangteh le Zung kikal khawng ah, Heisa kem khawng pan a puankhui tawm a i ciah, nguadawn khawng i lahtoh ziauh ding pen hong kilawm lo maw. In, tu laitak pen dial, Zongam dialkhai tawh buai ding hi dihdih zaw lo in ah, i hanciam ding, i pai, i tup a sawm kibang kei mah le i sisan kibang maw. Nang si zam in bel ZPCC na muh dan te, ZPCC pen ei mi mawkmawk i gen theih ding hi tuan kei, political lam hi in ah, hihte pawl kei pen politician hi lo ka hih ciang gen kei ning bang, a bangbang zong, ZRA Eastern Command hong um a kipan ZPCC in mapan a hoih tak mah a hong hih to hi cih bel tua a tom khat in maw. A phan zonna tuamtuam cihte leuleu tak ciang bel zon luat ding hi e, mun li mun nga pan zon luat dingin tuat lel ing kei bangin. Bang hang hiam cih leh Chinte zong Vaurawng pan zong ei, Chinlung Media pan zong ei, tua tak ciang, Chinland Club pan zong ei maw, phan zonna a tuamtuam zong sak lel ding, a hiang Zomi Zogam a ding ahih nak leh tua pen piahtana kei hihte pawl maw, ZPCC vai tawh kisai pen, ZPCC pen Zomi Political Coordination Committee hi in thei ngial ing in ah, tua ZPC Fundraising Committee cih ciang a fundraising zonna hi in ah, tua tuam khat hong hi lai in cin, fund tawh kisai bel zon cih tak a i zon ding hi mai ei, a luanna mun khat ah i koih ding hi mai, tua khat hong gen nuam ing. A dih kah tu laitak Zomite sisan khat i hihna maw. Siamah Don Lian zong ka zahtak mahmah kim lai a, aman nik khawng ci gawp. Tua Zogam dialkhai nik khawng ci leng, tua i leh tu laitak a i zat ningneng i bawl tawmte nangma nik maw khawng, na nik sungten maw khawng khatpeuh khawng ci ek kha leh ken siamah nu a ding a nopsakpih vet lo e maw. Na laibu bawl khawng kong zahtak mahmah kim lai a, hih a Zogam dialkhai thukimna khawng a thei lote na hilh ding kim lai. Siamah Nu Toihte khawng, Pi Nel Ngamte khawng hoih taka na hilh ding kim lai pen nang tua banga na cih tak cianga hih pen, tulai pen Doctor pipi pen nainganzi sem ci pong mawkin katawn bek a lim uh kim Farisai le Sadusite tawh kibang lian e. A lungsim uh kisel uh, tua dan pian hinah hoih lo. In siamah nu zong mipil mahmah hi ve. A tetti panna khawng, a pilna lamah kuama bat ding hi lo ve maw? Kuama bat ding hi zenzen lo. Ahi hanga Zomi pasal cingteng kipawlna tuamtuam, Pasian nasem, party makai tuamtuamte lungkim taka thu ngen khawma a kipsak dialkhai pen, hua khuanawl khawng a kipai lelte i cih ziau pen i luangin thawng sei ve, pausia nung tangsak kei un la maw? Tua bang danin pai ei. In Zomi dialkhai tawh buai dih kei ni inah, i mainawt ni. I tawlanzi pen Zomi dialkhai, Zogam dialkhai le Zomite taih nadingin tawlanzi i sep le kitangtung thei lo ding hi maw? Tua pen i sep nopdan a kibang lo bek hi lel inah, Zomi vive kihi lel inah, ut tengteng maigawp, mi la hawmthawh zel, pilna nei lo lah kici zel, a pil pipite in lah ko a pil lote hong bang ci ding hia, hoih taka hong makaih lo inah, na ut bang uh a nong hih zel uh cianga na kisa zel inah, Lai Siangtho inah thuman kinawlkhin hi. Thuman kiza nuam lo a kinawlkhin hi. Ahih kei leh Zion mual panin Topa hong awngsuk ding hi a cih dan khat a, thumante hih dana nong zuau khemkhem vua leh, thuman ding kilawmte in zuau khem a nong hihhih vua leh, ko pen a hai thuman teng, a hai thuman teng hong awng ding e. A pil thuman lo pen hoih nawn lo. Tuhun pen tua bang ziauziau hi nawn lo. Kizahtak luat veva zong um thei nawn lo ve. A hangin US a pen dini lo dini sa ve. Tuni van zuak dente meh lei dan mah hi inah, sai khawng a nei khat le nih umte hang a tamzaw 80 za khainung pen company a kuanna kisem. Ahih cianga i pilna zong i zat siam kul, mi zong zahtak siam kul. Tua ei party khat bek tawh a tawlanzi sem ci pongmawkin a sem mahmah kisa danin, a tua i tawlanzi sep le pen hoih taka sem le dingin, a Zomite langpang se lo ding e. Zomi langpang a tawlanzi sem cih bang kei bang zakdah huai mahmah e. Tawlanzi sem ding, nainganzi i sem nop leh Kawlte tawh liangko kikim a hoih taka na sem khawm thei ding e. Tun gentehna ZCD te bang nidang peka amau nainganzi sem ahih cianga amau pai a pai inah thautawi bang bania kuikuah om ta leh amau pen a sunglam pana na hoih tak hong sem Pu Cin Sian Thang te khawng bang CRPP cina amau lotdaw min tulaitak a ICNCC, CRPH i cih dan mah a lotdaw a na sam ngei khin uh hi inah, tua pen tun zong kipawlpih a sunglam pana taienta hon khat tawh amau a kina khat. Tua dan nainganzi i sep nop leh midangte tawh hoih taka hi khawm ding. A ei a nainganzi sem, tawlanzi sem ci pongmawkin a ZRA do ding bekbek, Zogam dial khai ko ding bekbek cih pen kitangtung thei lo hi cih pen, Siamah nu Don Lian i a genna tungtawn pan amah zong bel, zong tekta ci ding hiam. Pasal in zong genkhol nawn lo ci ding hiam, amah bel Pu Song Seu tunu ahi mah bang pil sausau mah e. A yang na pil sausauna uh Pu Song Seu tunu na nana cu, Zomite a dingin hong zang leucin, party khat a ding leltakin hong zang kei leucin, party, NLD party tangthu khawng pen kinak theih lo tek hi lel inah, ZCD party tangthu khawng i theih tek hi lel inah, ahi zong i vaikhak nop, i Zomi pai zia pen khat veivei cia i khelhna khat a bel a mi sanga i kipawlna min khawng ki-it zaw kha thei, tua pen kikhial maw. Zomi a ding ahi naknak a leh, i tutna zong i khawl ngam kul, mi zong mun i piak ngam kul na khat bel thupi e. A Zomi a ding i kisimmawh, hong kisimmawh cianga bel mi mawl mi hai ci om lo a, paukhia ding, awngkhia ding, semkhia ding. Ahi hang a phual a mun a tun taktak cianga pilna a kisapna muna i pilna neite, i pilna neite mun pia ding maw. Gentehna in ZCD Pu Tun Pu Cin Sian Thang bang pen hong om nawn lo ciang hong kizakta mel nawn lo ding tawh kibang ahi cianga ZCD in zong hanciam dingin mi hong zahtaksak, gentehna ka gen ahi maw. I minam sungah, Pu Hang Za Thawn te khawng bang Kawlgam bup ah law lamah, bangci dia Sydney le mipil mahmah Pu Hang Za Thawn te khawng tua ciangin a mi hong zahtaksak Pu Hau Do Suan te, Pu Hau Khan Sum te maw, amau Canada tanzung khawngah a tu ngei hin, gentehna ka genna pong e. Tua pen Zomi nam a dingin ah Zomi min liansak ni, Zomite mite in hong zahtak hen i cih leh ZCD party minam makaite in tuate zolbawl dingin ah amau pen kumpi sung nasem ahih cianga minam bel hong vei vanvan lo ding. Minam vei cih pen ei a hai pian tengin kivei in ah, ahi hangin ah a let theih nadingin ah tua kumpi sung nasemte pen en thalawpsak dingin ah, bangbang le i minam a dingin ah party mekuang hong lui in ci dingin ah en va zolbawl ding. I va zolbawl tak ciangah amau min zong hong muansak, hong zahtaksak ahih ciangah mun hong ngah ding, mun limci hong ngah ding. Tua hong limci hong ngah tak ciangah ZNC, ZCD min tawh en mun lianpi ngah ding. Tua pen a luite pen, advisor khawngah um leng pen i ZCD bang lawhcing mahmah ding e. Gentehna in khat veivei ciang bel ZCD member sungah a lut ten zong kum tawn kha tawn kum tampi a dinpih buang uh, khat veivei MP bek lut nuam tei lo ding hiam cih bel thu khat bel um, tua pen en mipi in zong i telsiam ding maw. Amau zong si le nai ahi kei leh minsiat bangsiat thuak lianga ZCD sungah um gige buanga MP nangawn lut kha lo lawmlawm cia a lungsim sungah a um hun ding ahi cia mipite in zong khat veivei ciang tuate pen telsiam ding e. Tua khantawn lawmlawm MP nangawn lut kha lo a i koih leuleu ciang amau zong hehpih huai. Ahi zong a tua sunga mite mipi in deih tuak lo ahi khak zenzen le, kei hong deih kideih nawn lo, kei hong kideih lo nawn lo manin ZCD i minam party bei ding ahi leh ci zaw dingin a nung a khin dingin tua i mipilte pen kaikhawm dingin aktui aktak tawh cikhum bawngnawi te zong sam zaw lel ding e, sam zaw lel bangbang le i minam a ding mekuang hong lui in ci dingin ah hong khangto leh panmun hong kipia ding. A thu bilbel a bel minam vai pen a pil a siamte pen in minam vai hong kin masa lo ding. A kin ding pen ei bangmah theih lo teng hi mah hang e. Ahi hanga party naingan ci khawng hong tun leuleu tak ciang mun hong kihawm tak cianga ama degree tawh ki-in mawk ahi cianga tuate mun takah MP candidate ding khawngte bang bel a pil a siam zaw deuh bang, tuate bang teel leng bang bel lunggulh huai maw. Panmun hong piaksak uh ciang gentehna a Kawlte mahmah zong amau a doctor zaw deuh bang zaw deuh kiteel ahi cianga tua a ut ngeungau kei vua minam, i minam party a mekuang hong lui nuam ngeungau kei a lele piahtana lo maw. Piahtana lo ahi hanga ei kideih nawn lo thei gige a MP khawng i lut sawm lai leh tua in i minam pen tawm khat hong kiamsak tua bel kua makai kua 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 ci a min zong thei tuan keng in ah, tua bang dan khat i paizia i hih kei leh hong lem lo e. Tun gentehna in ah ZCD 2020 MP kiteel lai bang pen Pu Suang Khan Thang Saizang pan hi in ah ama degree in leng pen a sang pen hong hi pah lian in ah, teelcing hi leng panmun hong hawm leh tuate khawng hong laktohsak ding ahi cia tua tawh inkawm dingin a ZCD pen ei patsa ahi kei leh ei sepsa hi lel a cia kuaman tuh ding hi nawn loin ahi zong a tua a limkit theih nadingin khat veivei ciangin ah a policy a in um, a mi a in um ahi cianga a ciang a degree in um ahi cia hih teng gentehna party sungah bangzahta i hanciam hangin ah mi in ah a ei mimal hong muhdahna hangin ah me hong pia lo zenzen ni ahih leh ZCD me a pia ding a deih mi khat pen ei sungah guang zo lel leng hanciam leng mailamah i party vai zong limci mahmah ding e. I mipil a Zomi sungah tun gentehna bang a tamzaw pen kumpi nasemte pen minam vai hong vei lo e, minam vai hong vei lo. Ahi hangin ah i party sung khawng, i minam sung khawngah mun i piak tak cianga amau pen Zomi hong lehvei pah uh maw, hong lehvei pah uh, tua in a metna hi pah. Gentehna Pu Kham Khan Thang bang pen BEd, amah pen sang siapi ahi ve. Minam issue ah bel tel khol lo mah ding, tua zah zong kin lo ding ahi ve. Ahi zonga ZCD in ah amah pen mekuang hong luisak tak ciangin ah a Zo minam itna, kumpi nasep lai pen minam vai khawng tel lo ding zong a itna zong om lo ding. Ahi hang ZCD sungah hong lut tak ciang minam hong it in MP bang hong telcing, tua hi ciangah Zomi pen hong sihpih ngam. Tua hi ciang hih kumpi nasem pawl, mipil pawlkhat pen ZCD in, Zomi party in zolsiamin MP khawng kuang luisak leng pen nidanga minam ading a sem lo khat pen hong sepna hong nei ding hi cih khawng hi neng nung leuleu. Tua Zogam dial khai peuhmah na na simmawh nawn kei un, Doctor PPG ding, Pasian nasem PPG ding ci-in ah tua bangin ah minam dial khai khawng i ko leh CNA te i dial khai amau Chin National Flag ci-a a ti a matpiuh a, khut lam a a kiti matpiuh sangin ah tua i dial khai pen masa zaw hi cih nambat khat leitung bup a Zomite in thei leh ci. Bani a kui ko en dong thu kan lo i ciangah i ut dandan om in ah a bang hiam, ZRA a, tua a, tua a, PDF Zoland a cih bang lo. Minam a leh minam i dial khaipi le party dial khaipi cih khawng a kiban lohna tel photphot leng hoih ding ahi ve. Tua dial khai khawng ZYA te zong a nei lua, ZCD te zong nei lua, ZCD te bangin ko minam a hi dial khai hong ci to leh lem lo ding ahi cianga, party vai ahi cianga tua pen amau zong hong ci lo pah in ah Pu Cin Sian Thang te, Pu Ngin Kam Lian te zong tua Zogam dial khaipi thu kim e. Kei a hi a ci tuam um lo, nang a hi a ci tuam um lo. Tui ciangin ah CDF ton, hi Khalkhate zong amau lam, amau sung mahmah ah, Lautu, Zophei, Zotung, Zo te zong CDF min tawh pai napi in, ahi hang a dial khai zat uh kibangte, Sambuang ahi ciang, a PDF Zoland hi a, bang ahi a, a tuamtuam i um zong in ah dialkhai khat nuai-ah i pai theih leh minam thupha sang ding. Tua kei le bel, tua dante pawl i mipil pite mahmah in ah Kolnu lawk bang ei lamah vasa ham khat ko pau in ah buk suk buk talak a cih dan khat hawng in ah teek nung nguai nung khawngah tua bangah Zomi dialkhai khawng i koko a i leh tua le nang tu laitaka no zat nop zaw na nik sungten maw hong kici kha ding ahih cianga Zogam dialkhai mah a nei tuam um kei hang ei. In a diakin ah naivuan phaw vai khawng zong na tel kei uh leh tua a Zomi deih lo te ten naivuan phaw a pauhlap hi na, naivuan phaw 421 te pawl tawh kisai pen a khiatna mahmah a um nawn lo hi na. Nunga ka gen dana zato na pai cianga na serial number, na thukkheng number dia hong kipiak pak dan in na ciah khit ciah a man hi lele. Tua bang dana na i ciah khit ciah tua number hong ki pen Zomi a deih loh man hi photphot ahih ciangin ah tuate pen lungngai kei un. Zomi na deih uh leh Zomi na deih manin naivuan phaw hi ding, naivuan phaw na hih man Zomi cih hi kei zaw in ah tua naivuan phaw tawh pen bangmah kisaihna om nawn kei. Ahi zong tua dialkhaipi pen a bangbang leh Zomi hing na kicih ua le la zang un la, NLD ka hih manin ahih kei leh PDF ka hih manin Zomi hi lo cihna hi kei cih khawng tawh hih dana a kawikawi a i minamte i khem leh a hoih lo ding, i denna dingkip sitset dingin ah dialkhai khat nuai-ah Pasian thupha piakte i hih manin ah, Dr. Pau Sian Lian, Dr. Lian Pu maw, amah bel kamnem mahmah, Zomi sungah khangno, political tawh Doctor a ngah masa penpen hi thei in lam en ing in maw, kei bangin. Ahi ciang aman zong thei khin, ahi ciang ZFU khawng a zong hoih tak a nuai a, a Zomi deih lo tangtawng a Zomi langpang nuam thapai a kammal hoih lo lo a zangte pawl khawng hoih taka na na genpih leu cin, tu ciang MP Pu Hang Khan Lian, Tai Thul, Sia Ci Cin, sanggampa, amau mipil mahmah, Zomi it mahmah hi na, kei la zong amah zong kihel hi ci ngial hing, a tu sansan khawng tak ciah a thei lo a kineih kei zaw hen a, ZFU a umte pen dialkhai tawh kisai pen hih bang hih bang hi ci leu cin hoih zaw ding hi. Tua lo a na khemkhem a bangmah tang lo a na um khe khaw vele Pasian in hih minam tawh kisai i luang in a thawk ma in hoih tak kidawm ni ci kivaikha ni, lungdam ei.